Ni bula vinaka tale na sema tiko mai kei na Radio Bula Duavata, veikidavaki tale tiko yani. Se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina, keirau mai veitomani tale tiko yani kei na noqu itokani Rupeni Matakibau ena vuku ga ni veitalanoa keirau a tekivuna tiko mai ena macawa sa oti, mai tomani tiko ga qo ena veisureti ga mai na tabana ni bula ena State of California, ka veitokoni tiko ena veitalanoa oqo na soqosoqo e rua, oya na Vaccinate All 58, ka vaka tale ga kina na Sierra, na Center at Sierra Health Foundation. Vakavinavinaka tiko vei Rupeni Matakibau ena nona rawa ni mai tiko tale ga ena veitalanoa oqo me keirau mai veitalanoataka tiko kina na kena sa rawa tiko ni ra cula na yabaki 12 ka lako cake. Veivakauqeti tiko ga, veivakararamataki tiko ena vuku ga ni nodra sa rawa tiko ni cula na yabaki 12 ka lako cake. Bula vinaka Rupeni. Bula vinaka Una, ni bula vinaka vei kemuni na turaga kei na marama ena nodatou state levu qori o California, ni sema tiko mai ena noda veitalanoa ena gauna vinaka oqo. Vinaka Rupeni, keirau kerea ga, kevaka ni qai sema tiko mai, gauna cava ga, keirau ni qai wasea tiko ga yani na veitalanoa oqo. E dina ni veisureti tiko ga ni state levu oqo California, veitokoni tiko kina o rau na isoqosoqo oqo California, oya na Vaccinate All 58 kei na Center at Sierra Health Foundation. Ia, na ka keirau na veitalanoataka tiko yani ena kovuti keda kece tiko ga na kawa iTaukei. Veivakauqeti, veivakararamataki tiko vei keda kece sara ga na kawa iTaukei se vei ga na vanua eda vakaitikotiko kina, se vuravura cava da vakaitikotiko kina, vaka tale ga kina se vaka, rawa beka ni kaya vakabibi vei kemuni na tiko mai noda veidelaniyavu. Baleta tiko ga na leqa da kila ni lako curuma tiko qori, ni sotakaya sara tiko ga ena gauna oqo, ena vuku tiko ga ni COVID-19. Se vakacava Rupeni? Dina, dina taucoko, Una, au kila na leqa oqo e sega ni tarai kemudou wale ga e California. E tarai keda e vuravura taucoko, e? Keitou i Viti, au kila ni da se saga kece tiko ga oqo na meda vaccinate taucoko se meda cula kece na icula ni tatarovi. Na ka e daumaka kina oqo, e tu na dodonu ni tamata yadua, kevaka o via cula, cula, kevaka sega, sa nomu dodonu qori. Ia, na vinaka ga na cula. Baleta na levu na ka vinaka e muria mai ena vakasama ni kena tadola tale vei keda na veitosoyaki, na lai lotu, na lako na lai cakacaka, na siko vanua, e? O kila, e so vei ira na wekada era na vakarorogo tu mai qo, era na taroga tiko, na cava mada na Vaccinate All 58? Kerea mada ga ni dua na nomuni veivakararamataki. Vosota, au sa taroga tiko na macawa sa oti. Ena vukudrau wale ga na wekada era sa qai vakarorogo tiko mai na veitalanoa qo, na kerea ni dua mada ga na nomuni vakamacala kina, Una. Vinaka. Vaccinate All 58, qo ena county, ena state levu qo California. Dau tukuni tu Rupeni ni o California e vaka me dua tale tu ga na matanitu vakataki koya. Na matanitu levu Amerika, ia sa qai mai toka yani o California, e sa dau tukuni tu, it's like a country of its own, o California. Ia, na Vaccinate 58 qo, baleta ga ni tiko e 58 na counties. Na counties e tiko e California, koya na Vaccinate All 58, na kena sagai tiko ga me cula kece ena icula ni tatarovi oqo ni COVID-19 na lewe i California kece. Ia, mai vakabibitaki tiko qo na kena, na veivakauqeti se na veivakararamataki tiko me baleta na icula ni tatarovi oqo ena noda vosa sara ga, ena dui vosa ni veimatatamata beka era niu kaya, na ethnic communities, baleta ni sa mai vakadinadinataki tiko oqo ni na levu na gauna e sega soti ni drodro beka mai na veitalanoa se na itukutuku ka gadrevi tiko me kilai kei na veimatavuvale yadua, baleta tiko ga ni kena mai tao tiko beka ya se e sega soti ni vinaka tiko na isema ni kena vakasavui tiko mai na itukutuku, e. Koya sa ratou mai vakadeitaka tiko kina oqo na isoqosoqo ka ratou dau qarava tiko, vica tiko na isoqosoqo e dau qarava tiko na veika me baleti keda na lako vulagi tu mai. Da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika, E dua ka keitou mai cakacaka veivolekati sara tiko ka veitokoni sara tiko vakalevu kei na Radio Bula Duavata, oya na Regional Pacific Islander Task Force. Sa mai vakadinadinataki tiko ni gaunisala vinaka duadua me na vakasavu yani kina na itukutuku oqo kei na veitukutuku cava tale me baleta na veika e ganiti keda na iTaukei, oya na kena vakasavui sara tu ga yani ena noda vosa. Koya eratou mai veitokoni tiko kina na rua na isoqosoqo oqo, na Vaccinate All 58 kei na Center at Sierra Health Foundation, ena Radio Bula Duavata, na vica tiko na veitalanoa oqo me yacova tiko yani na iotioti ni vula oqo, na vula o June. Rupeni, kauta cake tiko ga mai qori na kena vinaka ni se na dodonu beka meda lako yani meda laki cula, na kena vinaka. Vakadinadinataka vakalevu ena mua ni macawa oqo na levu ni keitou se qai dola ga na ika15 ni siga o California. Se qai dola ga na ika15 ni siga, vakavo ga e vica sara tiko ga na vanua e qai se vakalawataki tiko ga kina me dara na iubi ni mata se na mask. Ia kevaka o vuka na waqavuka, nomu vanua ni cakacaka, ia na rua na vanua au rawa ni vakasamataka rawa na gauna oqo. Oya se vakalawa tiko kina, you have to wear masks, e? Ia, na kena vo taucoko, sa qai dui vakatau sara ga kei na tamata yadua. Ra via dara se sega, sega ni vakalawataki. Ia, na mua ni macawa oqo, dua na ka, Rupeni, na levu ni soqo, na levu ni oga, ia, sa rawa mada ga na lotu, sa dola na veivalenilotu, dua na ka marautaki. Ni sa doladola mai na veika vaqo sa rawa na veilakoyaki, baleta gona ga ni sa levu tiko na iwiliwili ni lewe ni vanua ka ra sa cula oti ena icula ni tatarovi oqo na COVID-19. Au qai vakasamataka tale ga, Rupeni, vei kemudou, kila se qai dou vaka mo dou qai vakila tiko na gauna oqo vei kemudou mai noda. Se qai toso cake tiko na iwiliwili ni, sa toso cake sara tiko na iwiliwili ni lewe ni vanua ka sa tauvi ira tiko na COVID-19. Au qai vakasamataka lesu tale na yabaki sa oti, na gauna se qai tekivu mai kina na kena veitauvi mai na matetaka levu oqo. Sa oti toka e vica na vula, kila ni se qai tekivu, vaka me na tamata e sega soti ni taura tiko vakabibi. Ia sa oti vica na vula, sa qai vaka me keimami, na gauna sa sogo kina na veilakoyaki kei na veika kece vaka oya, keimami sa qai vakila ni sega, oqo e sega ni ka me tauri vakamamada. E dodonu meda sa taura vakabibi na COVID-19. Ia, au qai vakasamataka na gagadre ni vaka me lako mai na gagadre oya se na vakanananu beka oya. Isa, na didivi beka ni me kevaka beka me a sa tu rawa tu e dua na kena icula ni tatarovi se na vaccination for COVID-19, e? Ia na gauna ya, ia sa qai toso cake sara tiko ga na wiliwili ni tamata e tauvi ira na COVID-19. And there was nothing at that point, e, Rupeni. Ia, koya au kaya kina, kemuni kalougata vakalevu ni se qai toso cake tiko na iwiliwili ni lewe ni vanua vaka me sa totolo na kena veitauvi yani, sa tu rawa tu na icula. Big difference, e? Ka dina taucoko, ka dina taucoko, kila, keitou kalougata vakalevu ni taura ni kaya. Dina ni sa tubu cake, na ka vata sara ga ni o kaya tiko, e? Na itubu cake na iwiliwili sa levu na lewe ni vanua sa caviri qo na karua ni nodra icula. Ena ka keimami rawa ni kaya ni kalougata kina. Ia, au na vakaraica mada, sa da na vakasarava toka mada na sa vaka me tubutubu cake tiko ga na iwiliwili ni lewe ni vanua era tauvimate, gauna oqo sa lewe vitu era sa leqa ena COVID. Ia sa bau, vei keimami sa bau levu sara toka, e? Ia keimami sa nuitaka tiko ni na lewe ni vanua sara ga vakaiyavataki ira, me ra na rokova tiko na ivakasala sa lako tiko mai na imatai ni siga tatara kina e Viti na COVID-19, sa lako vata tu na ivakasala mai na tabana ni bula. Lako ena retio, ena retio yaloyalo, na niusipepa, na poster, na billboards. Na tamata sa ra veitalanoataka vaka e na gauna ya tara keimami na rere, baleta ni keimami raica tale ga ena yaloyalo. Da raici ira mai Europe, koya sa ra mate vakayauyau. Na tamata e yaco i ke. Na tamata e masu mai na mataka lailai, na siga levu, na yakavi, lai bogi levu, sa lako tu ga na masumasu. Ia oqo vaka me sa lai malumu vakalailai, tamata sa vakawelewele sara. E katakata ga me vakakurokava na neimami rere, qo vaka sa doudou tu na tamata. Oi, sa tira, sa dua na ka qori, e. E dina taucoko na ka iko kaya, na gauna e yaco mai kina da diva me dua na kena iwali totolo. Ia oqo sa tu, ia na leqa ni sa tu, e so sa ra vakavosavosa tale me ra kua ni cula. Baleta qori e so e tukuna e va, e sega ni lako vata kei na nodra vakabauta, sega. Qo e vaka ga na cula ni misila, ni lako na misila me da cula me tarovi keda se vei. Ni duidui noda vakasama, e duidui noda raica na draki ni ka sa yaco tu na gauna oqo. Ia da kalougata mada ga vakalevu ni ra sa kunea mai na kena dau e dua na kena iwali, da ciqoma, da cula kina na itatarovi ni mate oqo. Vei keimami Viti, au rawa ni kaya me vaka au sa kaya, au na keimami kalougata sara vakalevu. Qai yaco tiko na mate, keimami so sa cula vakarua, so sa cawiri qo na mate ena nodra cula. Vei kemudou Amerika, sa dau kalougata sara na counties e California ni sa vakatarai me ra cula na gone yabaki 12, au sa bau marautaka sara ga. Baleta au veitalanoa tiko kei lelevu Amerika na gauna yaco kina qo. Ni gauna lako kina tata kei nana, era tagitagi na gone, sa qai tukuna ni tiko vakadua i vale, baleta ni rerevaki tiko ni ra taqomaki na gone mai na mate qo na COVID se vei. Ia oqo sa tu na galala me lako sara ga o tata, nana vata kei iratou na gone, tekivu ga mai cake vakadua sobu. Sa tou lako ena lai volivoli, ni o kedatou li na toka, au sa kaya oti na macawa sa oti, eda dau taleitaka na soqo, e? O, ko ni kaya tiko mai qori sa dola na soqo, soqo ni siga ni sucu, soqo ni yasana, soqo ni matavuvale, so mate, keda dau taleitaka me da lai tiko ena vanua vaya. Qo sa na ni ra cula qori na gone yabaki 12, yabaki 15, yabaki 16, sa, vei kemudou sa lako sara yabaki 12, sa cecere sara. Qai dua na ka e, qai levu era sa via lai lotu me ra sota vata kei na nodra soqosoqo lotu, e. O, sa na tadola sara na katuba qori, sa cula ga ra gone yabaki 12. Ni rawa ni lai lotu whole day fellowship vata kei ira na lewe ni soqosoqo lotu, ya na ka ena dolava mai. Sa na vakatara na matanitu mo ni lai soqosoqo, ni lesu tale i lotu. Ni lai sota vata kei ira na nomuni lewe ni soqosoqo lotu vata, ni lai sokalou vata, me vaka ga na gauna i liu. Ia dina ni da sa bula tu, donu tu dua na gauna sa levu na veiveisau sa yaco tiko mai. Ia, da na lako tiko, sa da na cakacakataki keda tale tu ga se vei. Da raica na veisau sa yaco mai, da lai sokalou vakamataveiwekani ni sa dolava na matanitu, kevaka ra sa cula kece, vakabibi na gone yabaki 12, ya na kalougata levu vei kemuni, da sa rawa ni lako, da lai vakayacora na mataqali sosoqoni vata vaqo. Kalougata levu, dua na ka vinaka tale ga. Dina taucoko Rupeni, qai au vakasamataka lesu tale ga na gauna e mai soqo kece tu kina na veitosoyaki, soqo sara tu ga na ka kece, vei keitou mada Amerika, gauna soqo kece tu kina ya, e dua na ka e vakadinadinataki na kena sa toso cake na iwiliwili ni tabagone era kunati ira, era sa kauta ga, kauta tani vakataki ira na nodra bula. Qai tukuni gona na depression. Kila, levu na ka vaya e tarai ira mai. Baleta ni o ira na so tale ga na qase, e yacovi ira tale ga, qai vakadinadinataki tiko ni o keda na kawatamata, na noda bula e va ga ya, bula ni kumukumuni, meda kumuni, da sota, socialize. That's just the way we are. Io, na gauna e mai sogosogo kece kina na ka kece ya, meda sa qai tu ga vakadua e loma ni vale, e vakacacana sara ga e vuqa vei keda. O kila, o keda na lotu vaKarisito, eda rawa ni kaya ni eda rawa ni vakavinakataka na noda veikilai mada vata na Tamada Vakalomalagi na Turaga Jisu Karisito, e. Na noda bula vakayalo, o kila ni vuqa vei keda e rawa ni da na duavata kina. Ni dua tale na ivakatagedegede toso cake tale vakalailai na gauna ni lockdown oqo se na gauna mai sogosogo tu kina oqo na veitosoyaki. Ia vei ira ka ra sega tu ni kila na Kalou, e dua tani sara ga na ituvaki ni bula era sotakaya, e dua na ituvaki ni bula vakaloloma sara era sa laki tu kina. Io, na ka ga e qai veitalanoataki tale tu ga vakalevu ya, ni o keda na kawatamata, e va tu ga ya na noda bula. E buli keda mai na Kalou meda sota vata. Koya, that's the whole reason why we have families, e? Meda tiko vata vakamatavuvale. Oti ya da lako yani da laki sota. E a sa tiki tu ni noda bula. Koya, na gauna oqo, Ni sa qai dola mada ga vaqo, sa qai dola ga ya, ko tukuni tiko ya na ika15 ni siga, Rupeni, nikua keitou lako na lai marautaki tiko nikua, ni vosota, nanoa. Marautaki tiko na Father's Day, e, Siga Tabu ni Tama i Amerika. Ia, na buffet keitou a lako kina, sinai, sinai vutucoqa sara ga. Ia, i liu, e vaka eda se rivarivabi tu na lako na vanua vaya. Ia, qo, o yau mada, kau sa sega soti ni rivarivabi niu kila ni sa lewe levu era sa cula, o keitou mada ga keitou sa cula kece, keitou sega ni vakila kina e dua na ka, e. Koya eda nuidei tiko ni sa da cula, e sa rawa ni da na veitosoyaki tu vaya. E dua tale na ka au vakasamataka, dua na ka vakaciriloloma dina na gauna mai sogosogo tu kina na veitosoyaki. Au qai dau sarava tale tu mada ga yani i Viti ni sa yaco e dua na mate, e dua sa mate, sa qai yaco na somate, na lai lako sara na veibulu. Kila, e vica ya eratou sa lako ga ni mua ni wavu, sa lai biu, sa ratou qai lako mai o ratou na matavuvale ka ratou tiko yani na mua ni wavu i Sanakadua, ratou sa qai lako mai, ratou sa qai vakauti yani na ilakolako ni kena kau sara na yago me lai bulu, e. E vaka tale ga kina i ke, e sega ni vakatarai me da kumuni ena kevaka e dua e sa mate, ya na ka ya yaco tu, ya dua na ka vakaciriloloma dina. Ia mada ga e tarai au sara ga vakalevu ni sega ni rawa ni da lako me da laki kumuni, da laki talaca na wekada. Io, na ka vaya au vakasamataka tiko, e dua na vanua vakarerevaki beka rawa niu kaya ni tu kina na ituvaki ni vakasama mai Viti, baleta ni sa toso cake tiko, e se bera ni vakadua ni vaqo na kena totolo ni toso cake tiko na iwiliwili ni lewe ni vanua, vei kemuni, vei kemudou mai Viti, na ka ra sa tauvi ira tiko na COVID-19, e. Vakaraitaka tiko mai Rupeni na yabaki sa oti, a se kilai vakalevu na rere, se vakilai vakalevu na tamata se ra rokova na ivakasala e soli yani mai vei iratou na tabana ni bula. Ia na gauna oqo sa vaka e sega, sa tamata sa talaidredre ga. Koya au kaya kina, e dua na vakadomobula e sa toka kina na itovo ni vakasama e mai Viti na gauna oqo, ke sa va tu ya, e. Baleta ni sa toso cake tiko na iwiliwili ni lewe ni vanua ka sa vakaleqai tiko se sa tauvi ira tiko na COVID-19. Kevaka sa vakawelewele na tamata, e sa na vaka ga ya. Dina sara, dina taucoko na ka ni vakaraitaka tiko, e. E vaka e sa ra sega soti ni qai kauwaitaka tu e so na COVID-19. Era sa doudou. Ni siga au raica toka na retio yaloyalo. Qo ra lako ra lai regu sara tiko ga, e, sa qo ra tale dede nodra siga. E, dina ni caba tu na mask na matamuni. Era regu, era veimokomoko. Ko e leqa na yavana, na kaugone. Na kaugone lako i taoni, na ka qo na koro sara ga o Suva. Au sa vaqo, kemudou turaga, o ira qo ra kila tiko dua na ka e sagai tiko mada ga qo me ra kua ni veikauyaki o ira na luveda. E nanoa, na Siga Tabu, e dua na mataveibuturaki levu e caka na G2 Estate. O, Una. Au kila ni levu vei kemuni sa na qai sarava tiko ena ivolamata. Qo era vakaitavi beka kina rauta tiko ni 100 na lewe ni vanua, dua na mataveivacu ena mataka ni Siga Tabu qo i Viti. Qo ena G2 Estate qo, qo na gaunisala veilatai mai na Kasaji, na Grantham, ko na gaunisala me cici cake vaya na Gaji, me cici cake tiko, me cici cake vaya. Ko na Lagilagi Housing Vo. Ni na qai raica mai, ni na qai sarava na ivolamata, baleta au kila na berabera tale na walesi na totolo ni lako ni ivolamata na levu ni share ni talanoa qo. Au kila so vei kemuni Amerika sa na sarava tu qo. Qo era vakaitavi sara ga kina e so, au rawa ni kaya era so sa ra vakaitavi tu beka vakalotu. E so na qase laurai era veivacu tale ga. E dua na mataveivacu e tekivu mai ra e lako cake ra qai kauta mai na motoka e kele. Vakasamataka Una, na motoka e saumi permit me cici gaunisala e kele tale. Kedatou tiko ga na kai Viti. Kedatou ga. Keimami se sega ni semata tiko na gauna qo e cava e vakavuna na nodra, na mataveikoba levu qo. Qo keitou sa raica vaqo na yaloyalo, keimami sa vaqo, e dua na super spreader levu qo, ke dua mada ga e tauvi COVID kina. O ira kece na ilala tu qo tauvi COVID taucoko. Ni ra lako mai na veitaratara, sa ra ia tu na mataveikoba levu, keimami sa vaqo, kemudou turaga. E dua mada na ka e sagai tiko, e saga tiko mada ga o Doctor Fong e dua na ka, e dua tale na ka tou lai cakava tale tiko G2 Estate. Da raica e vakamosi ulu, e vakamosi qavokavoka, e vakaraitaka tu na doudou ni tamata, sa sega ni qai kauwaitaki na ka e yaco tiko na gauna oqo. Sagai tiko me taqomaki e maroroi na bula. Ia e so era vakaveitalia sara tu ga ena mataqali vakarau era caka tu ka era lai vakaraitaki sara mai na retio yaloyalo mai Niusiladi sa ra sarava. Era sa na vaqo, sa rauta me tubu cake na kisi Viti ena mataqali ka e caka tu vaqo. E vakayalolailaitaki keimami sara ga na sa vakamuria tiko na ivakaro e soli tiko mai. Suka ga na cakacaka, i vale, i vale, i vale cakacaka, e suka mai. Eda qai raica tale so na ka vaya. E vakayalolailaitaki keimami sara ga. Ena, ia mada ga, keimami se tiko mada ga se so se matai tiko mada ga ni cula. E dua na kena wasewase la so ni karua ni cula. Au kaya tiko na, ni kalougata gona kina o kemuni na tiko mai na yasana qori. Ni sa lako sara ni cula vei ira na tabagone ra. Ena yabaki 12 qo sa na qai vakavuna ga me sa keimami na qai sogo butu vakalevu. Ena mataqali ka vaya. Dina sara, vakasamataka. E levu beka e sega ni ra vakasamataka tiko vakabibi na tikina oya. Ratou mada ga mai vale, Rupeni, e dua ga vei ratou se qai cula. Qo na dua ga na taciqu ya e veiqaravi tiko vei noqu ta. O koya ga se qai cula, o ratou na kena vo, au taroga yani, vakacava kemudou na ratou na kena vo? E sega, ratou sega ni via cula, ratou kaya ratou bese na cula. Okay, e sa dou kaya ga noqu na, dua na vosavosa, dou vakatauvi noqu na, Rupeni, sa momo na APC ena soqo, e? Ia. Kila, daru veitalanoataka tiko ga qo na kena na so vei keda eda vakawelewele se da taura tu vakamamada na mate qo na COVID-19. E rawarawa tale ga ni ke ni sa dola na veitosoyaki, sa rawarawa tale ga na kena tauri vakamamada tiko. Ia, au via vakaraitaka ga ni na kena sa baci toso cake tale tiko mai na wiliwili ni COVID-19, qo na Delta variant, ko a mai, ko laurai tiko mai India, e vu mai India, e. Ko qo, ia ni bera ga niu via tukuna yani na wiliwili ya, au via vakavinavinaka tiko ga ki na veisureti mai na tabana ni bula ena state level qo California, kei rau na isoqosoqo e rua ka rau mai veitokoni tiko ena veitalanoa, kei rau dau mai vakayacora tiko yani ki na noqu itokani Rupeni Matakibau, oya na Vaccinate All 58, kei na Center at Sierra Health Foundation. Nodrau veitokoni, rawa ni mai veitalanoataki tiko yani kina na kena sagai tiko ga na veivakauqeti kei na veivakararamataki me baleta tiko na icula ni tatarovi kei na mate levu oqo na COVID-19. Ia, na gauna oqo Rupeni, sa 46 tale na states, 46 na states e sa tiko kina na Delta variant, ia na yaca ni vaka me lai veisau tale mai, dua tale beka na kena mataqali, e? Dua tale beka na kena mataqali ni COVID-19, na Delta variant, e vu mai India, ka sa tiko qo ena 46 na states i Merika, sa toso cake tale tiko ga na iwiliwili ni lewe ni vanua ka sa tauvi ira tiko. Ia, na ka e, o yau mada ga au nuidei tiko kina, ni au vakamuria tiko mai na kena itukutuku, na wiliwili ni lewe ni vanua ka sa toso cake tiko qo na tauvi ira tiko na COVID-19 se na Delta variant qo, o ira era se bera tiko ni cula. Se o ira beka era se vakabebe tiko ga, era sega tiko ni via cula. E va tiko ya na kena ilakolako. E so tale ga era sa cula oti, tauvi ira tale ga na Delta variant. Ia, ka e vakadomobula tiko kina na Delta variant qo Rupeni ni e tukuni ni totolo sara tiko na kena veitauvi, na kena dewa, e? Totolo na kena dewa me vakatautauvatataki kei na COVID-19. Au qai vakasarava tiko na itukutuku ena bogi, e dua na turaga sega sara tu ga ni via cula, oti lai vakamau, rau lako na nodrau honeymoon na Rupeni. Nodrau lako ya na nodrau honeymoon, qai lai tauvi koya mai kina na COVID-19. Ia sega tu ni a via cula na turaga qo, sa qai vosa tiko mai o koya, sa qai veivakauqeti tiko mai qo. Ia sa lai biu tu vua na oxygen me lai vukea na nona cegu tiko, ni sa bibi sara vua na mate qo. Ia sa qai lai tukuna tiko mai o koya, veivakauqeti tiko mai o koya, kevaka ni rogoca na itukutuku oqo, au kerei kemuni mo ni lako ni lai cula. Ia me sa kakua tale na vakawelewele se me da taura tiko vakamamada na icula oqo. Baleta ni Rupeni, o kila ni na so na va tale tu ga na nodra vakasama, e? Sa dola qo na state, sa rawa na veilakoyaki. Cava tale se veitalanoataki tiko kina na icula ni tatarovi oqo? Sega, au sa qai raica tiko na kena bibi me veitalanoataki tiko ga, veivakauqeti tiko, veivakararamataki tiko, mo ni lai cula. Vakavinavinaka tiko mada ga, da vakavinavinaka tiko ya ni sa rawa ni ra cula tiko na yabaki 12 ka lako cake. Dina sara. Kemuni, au na kaya tu ga ni sa bau kalougata sara California ni sa ra lai cula na itabagone. Baleta era na gone, kila, era na luveda na gone ni Viti. Era veitalia ke ra vuravura cava era tiko kina. Na gone ni Viti na kilai tani ga. Ni era na lako vaqo na soccer, era na gone, baleta ni ke o rawa ni vakayagataka na vosa vakaperitania, e so full of life and energetic, e? Era na raica na soqo taucoko, na raica ga na gone ni Viti na ladelade tiko. Lade ke, lade ke, na lai vesu mai. Cici vaqo, lade vaqo. Baleta ni levu tu vei ira na kaukauwa, era na sega ni ra tiko ga vakadua i vale. E dodonu me ra na biu yani me ra bau cici cake tu i rara, me ra ni, baleta ni ra gone ni Viti, e? Ra vaval tu. Sa kalougata. Baleta ni kevaka na sa ra sogo tiko i vale, ni na qai lako mai vaqo sa vaka ga e cagilaba na nomudou vale. Na levu ni ka ra na vakacakava i vale. So na gauna sa na vinaka kina vei kemuni na dau ni veisusu. Sa na vinaka so na gauna me ra kau tu mada na gone, ra kau yani na sitoa ni lai volivoli, ni lako eso na soqo, me ra ni ra bau taubale, ra wavoki vata kei sotava ira nodra itokani. Vakabibi, au dau kaya tiko ga na lotu, e? Na lotu e levu era dau taleitaka na vakasoqoni vata, vakasoqosoqo lotu, e? Vakatale kina na soqoni vakamataveiwekani. E qo e dua na ka eda dau taleitaka vakalevu keda na iTaukei. Baleta sa draki tu ni noda bula, ke lako mada ga na noda koro vakaviti, Una, ni tu kina lali na Siga Tabu, tamata vakasulu ni lotu, i vale ni lotu. O ira na tukada, lako mai vei ira na noda matavuvale, sa lako mai vei keda, na qai tu kina lali na Siga Tabu, tamata vale ni lotu, neketai, vale ni lotu. Keda dua ga na vanua da kila, da lako vale ni lotu, whole family, lako kece vale ni lotu. Ni leqa mai dua na wekada mai na koro, eda lako kece, da lai lolosi vata kei iratou na mataveiwekani ya. E sa draki tu ni noda bula. Ni caka dua na somate, so na soqo ni vakamau, eda lako kece, eda lai marautaka e dua na matavuvale vou se qai tekivutaki. E sa draki tu na noda bula. Da na qai toki vavalagi, na itovo ya sa tiko vei keda, sa da na kauta vata tiko kei keda. Ni caka na lotu, eda na lako yani vakamatavuvale, somate, eda na lako tale ga vakamatavuvale, me da lai lolosi kei na wekada. Soqo ni vakamau, eda na lako, eda na lai marautaka na vakawati vou, rau na veiwatini. Sa i koya tu ya. Ia ni sa ra cula kece tu na matavuvale, e sa na ka ga sa na yaco mai, sa na dola vei kemuni na katuba. Ya na kena vinaka, au rawa ni kaya na bottom line. Vei kemudou mai California, kevaka na 58 na state, me ra sa cula kece, sa na dola kece, sa na rawa ni caka kece na ka kece, na lotu, soqo, na veilakoyaki, bau tale ga kina na nomuni dewa vanua mai, mo ni na gole mai Viti. Sa keimami vakanuinui tale tu ga ni keitou tale ga i ke sa na oti ni keimami na rokova, na vakamuria ena dua ni wali totolo ni ka e yaco tiko qo na noda vanua i Viti. Me rawa ni cula kece na lewe ni vanua, ka me rawa ni dola tale ga na katuba, me sa tekivu tale ga na veitosoyaki. E rawa tale ga vei kemuni na gade mai, vei keimami na veigade yani, se vei ira na veigade yani, sa rawa ni yaco kece ya. Ya na ka me da vakasamataka tiko. Ni sa da cula taucoko vei kemudou vakamatavuvale, whole family sa cula, keimami sa cula i ke, sa na rawa na veitosoyaki tale. Ya na ka me da vakasamataka tiko ena gauna oqo, e? Dina. Ia beka na usutu ni ka e dodonu me da vakasamataka tiko, e? Kevaka ga da talaidredre, io keda ga da na vakila tiko na kena ca. Ni da talaidredre tiko. Na noqu gone yalewa, noqu gone yalewa Rupeni, nikua sa taroga o koya, kena ibalebale qo io sa rawa ni lako i Viti, sa dua na ka na nona via lako tiko mai Viti na. Sa via gade, e? Mo ni sa rawa ni lako, sa va tiko ya na gagadre. Io, qai dua na ka e bibi tale ga kina vei keda na iTaukei da sa vakaitikotiko qo i California, se rawa ni kaya i Amerika, ni vuqa vei keda da sa kila vinaka tu, eda lako mai, da lako duadua tu mai. Da mai tu, da mai sasaga na cakacaka, sa da mai tu ga, da veiqaravi tu vei ira na qase. Koya sara tu ga ya. E dau dua na bula levu e dau solia vei keda na noda lako yani me da lai sota ena mua beka ni macawa, da lai sota vakaveiwekani, vakaveitokani, vakaisoqosoqo lotu. E dua na bula levu ya, au kila ni rawa ni da duavata kece na tikina oya. Ko gona e sa bibi kina me da tura vakabibi tiko qo, da vakavinavinaka ni sa rawa tiko ni ra cula na gone, Ia, yabaki 12 ka lako cake. Ia vei kemuni na matua se bera tiko ni o ni cula, keirau veivakauqeti tiko yani na mataveiwekani na yakavi nikua, mo ni na lako yani ni lai cula. California sa levu na vanua e rawa ni da lako yani da lai cula kina, sega ni saumi. Sa oti tale ga sa dau biuta, keitou dau biuta tiko yani na veivanua eso e rawa ni lai vakayacori kina na cula. Dua tale ga na vanua oqo eratou solia mai na isoqosoqo oqo, se na tabana ni bula ena State of California. Ka rawa ni o ni na kunea kina vei ga na vanua ni vakaitikotiko kina, mo ni na vaqara i vei na vanua e voleka vei kemuni, rawarawa na nomuni lakova, baleta ni o ni cakacaka tiko. Oya ni rawa ni na raica ga nomuni talevoni na website oqo, myturn.ca.gov. myturn.ca.gov. Se rawa ni o ni qirita tale ga yani na COVID-19 hotline, oya na 833 422 4255. 833 422 4255. Na naba oya mo ni na qirita yani kevaka o ni na via kila i vei na vanua e rawa ni o ni lai cula kina. Kila ni so, Rupeni, na kena kaukauwa ga ni sagai tiko me cula kece na lewe ni vanua. I California mada oqo sa soli sara tiko ga na gift vouchers, na gift cards, 50 na dola kevaka e dua e lai cula. E sa vaka sara tiko ga ya na kaukauwa ni kena sagai tiko me cula kece na tamata, baleta me rawa ni dola na veibisinisi se me kakua tale ni dua na ka e vakataotaka tiko na itosotoso ni noda bula ena veisiga. Ia, sa vaka tiko ya, sa mai cava tale tiko ga kina na neirau veitalanoa, na kena neirau mai saga tiko ga me veivakauqeti, me keirau veivakauqeti tiko yani ena noda lako yani meda lai cula ena icula ni tatarovi ni COVID-19. Vakavinavinaka tale tiko ga ni sa rawa ni ra cula tiko na yabaki 12 ka lako cake. Rupeni? Ia, dina taucoko, na vinaka sara vakalevu na veisureti mai, keitou marau vakalevu ni keitou rawa ni bau vakaitavi, keimami soli vakasama tu yani na veitalanoa tou tavosoya, daru tavosoya tiko ena yakavi nikua. Au rawa ni kaya ni sa kalougata sara vakalevu ena state level California ni sa ra cula tale ga na cauravou, goneyalewa e yabaki 12. Ke dua na ka au kaya vei kemuni na itubutubu, yalovinaka me ra lai cula na gone, me rawarawa na noda toso vakamatavuvale, vakabibi na lai sokalou, na lai soqo, vakabibi na nodra lai vuli tale. Au kila ni levu tale ga vei kemuni sa ni na oca, na rogoca tu na COVID, sobutu ni sa na via gade mai Viti, ni mai kana ika, ni mai kana palusami, beka, ika miti, na donu, se na kawakawa, se na saqa, se na ika tavu, mai kana rourou mada tu ga, mai ceguva tu na cege bulabula ena noda vanua se vei. Qori sa na rawa kece kevaka e cula kece na matavuvale. Vinaka vakalevu. Rupeni Matakibau ya, vakavinavinaka tiko ga ki na isoqosoqo e rua ya, na Vaccinate All 58 kei na Center at Sierra Health Foundation. Nomuni tokani qo, Una Vunidakua, ena Radio Bula Duavata, qai dua tale tiko yani na neirau veitalanoa ena loma ni vica na siga mai oqo. Ia me yacova na gauna ya, keirau vakanuinui ni na maroroi tiko na bula, ni dei vakacegu toka mada.